Hera nggia ze peting yibe, pehî yibe pei gai daibe luigum ze namai du, i aigene, ntewbe na dage herasam kecheîne heki nsam dai nei lei. Namai heki nsam rabe sambam zene, raine ze tew rabe tâ ze heki nsam mai de lei. Herasambam ze Matthew peruak 6 gu pedum 33. Railangbe ge Hera ram benai pa ka'nzeibe katelingbe je peu lu lau. Dezaine kêdabe leine kanangbe leine nang hangge nsang ai gu lei ze herasam gene rang lei. Chipau herasam gene rangbe luigum ze, anui rai rabe tâ lamui, nabi rabe tâ lamui, rai rabe ze rai kei, nabi rabe ze na kei. Aseu mak zai ne tewtew ze petun wangbe gene, tewwang chang lakbe, nsang makbe mung nsang mak laleube, pethâu makbe laleube ze anui hedau gu lei. Chibe ziegene chigumbe gu problem, chang lakbe hedau mak ra hang ziegene, rai rabe ze rai kei, na rabe ze na kei. Daze herasam ne anui hangge rai rabe, kelang gaibe kesak lamui lei. Chi rai rabe ze railangbe ne, Hera gu heguangram benai Hera ka'nzeibe katelingbe je peu lu lau ze rang lei. Chi Hera ram ne heguangram ka'nzeibe katelingbe peu rabe kacheu gane, mirunne anui ringting aize Hera hangge peipat kai ra, Hera dage peigu kai ra, zai Hera ne kareziebe, kengambe, pe ba kangge anui mirunne ze, nchi ze, ntia ze, nei ze, peipat kai ra, peigu kai ra ze railangbe de lei. Chize, nnum mak tina peigu kachi lak lei, nnum lu ze pe dage ngeube ze peipat kaibe de lei. Pakenabe, tew rabe zene, herasam gospel, ringchu daibe rasam kibe ze anui pau ra lei. Chize keringbe petun makbe haimena nnum lume leine hangge pei gai da ze, chize pau rai mak kena, kêda dabe chi lu bam leu su du, anui dage, Christian tewbe lei ze, peranchi ze tew ngam lak lei. Kane nnum mai lube chang gene Christian tew gu dizai ne, Christian tewbe lei ze peranchi ze tew gu lei. Chiziegene, railangbe sam nang ne pau rabe zane, keringbe rasam yibe gospel aize pau ra lei. Pakechumbe wangkeu dai ze, anui ne tew rabe railangbe ze tew rabe zane, kau ta ramme tew rai ra lau ze na, tew rai rabe tâ za, Hera tâtewbe ge pedam lu kansambe chang rai ra lei. Hera tâtew gu lei, herakiangname tâtew gu lei sa chige nang pedam lu nsam ra lei. Herasam pau tatme tâtew rabe nchui ge nang pedam lu nsam ra lei. Nang ne tat lak lu du nang heu ra peipat kaibe, kelum gaibe, nga gaibe, kecheu gaibe, chi pelane ze pedam lu kansambe lei. Chi pedam lu kansam ruage heraki wang lu ze, nang wang aibe ziegene nang kangpuipeume du kecheu gaibe lei ze, Hera tâtewbe ge nang pedam lu kansambe chang lei. Chipau pedam ze lu nsam mei lu nsam mak mei, nang karunne nchat kai ne lau, kereu ka pei mei pei mak mei nchat kai ne lau, nang suibe kela pei mei pei mak mei nchat kai ne lau, Hera tâtewme hangge peipat mei peipat mak se, zai Hera tâtewme hangge kelum mei kelum mak se, Hera tâtewme du kecheu mei kecheu mak se, chize anui raine ze tew rabe, ze bane, Hera guâ kangguabe Hera tâtewbe ge pedam lu kansamme chang ai rabe ze, railangbe tew rabe lei. Pa medaibe ge ngkeu dai ze, railangbe anui ne miringting ge tew rabe tâ kat, mi karunne miringting hang tew rabe zane, Hera dagene tew ka'nchibe tâtew ra lei. Mirunne mi chu tew nchi rai ra lei. Aseu mak tâ na, mi lungsui ge ndaikau kaningbe, lameibe cham, hela ge mi gu hemeipum ge ziemmena ne ngaube chambe ziegene, mi lungsui ge pelungki ge nchi makbe, mi lung ge ndaikau ning la mei, ndaikau nsang mak mei, ndaikau i mei sia meibe ze, nang runne chî, a runne chî lei, chipau ze tew nchi rai ra, miringting teleu ka'nchibe tewbe. Zai Hera du kakellumbe nchui ge railangbe tew rabe zane, ndaikau lau bei ze, anui ze, reconciliation. Mi kangpuipeume, mi sikiname kakge keyitewbe ze railangbe tew ra lei. Pelame Hera du kakellumbe zane, mi lung pelane ne kakellumbe ziegene, anui dage keyitewbe ga, Hera nai anui kakge du keyitew ra nang, mi si mi kina kakge du, mi kangpuipeume kakge du keyitew ra nang, chi keyitewbe ga dizai ne, mi lung pelane ne Hera du tuâ ze kellum chi ra tewbe ziegene, kakellumbe Hera du tuâ ra kellum rabe nchui ge railangbe tew rabe zane, tew, reconciliation keyitewbe aize pethâu nang lei. Pa serukbe ngkeu dai ze, Hera name chang ze ka'nchibe hangge railangbe ndaikau tew ra lau dizai ne, mirunne mimik ge kera bambe lutuâ rai ra, miramme mik ge lutuâ ra hang teram rai mak ze, mimik ge bambe ze lutuâ rai ra, mirunne michu teleu nchi rai ra, mirunne michu samram rai ra, mirunne michu ndeu ndang rai rabe ze, chize railangbe Hera suage ka'nchibe hangge anui chang rabe hangge tew rabe ta lei. Zai pa senabe, railangbe ge ndaikau peipat ra se, pei rabe nchui. Pei railang rabe, anui ringting ge pei railang rabe zane, anui miringting aize Hera hangge railangbe tew ze pei ra lei. Hera ne pedeu dilangbe tew ze riamai bam bane, heziemmename anui du keringbe hangge ’nripat kai rabe ze lei. ’Nripat kai da ze namai chipau kelei ge namai anui lei ze, anui ringting pe hangge pei dai rabe ze railangbe, zai Hera ne chize lunei langbe de lei. Chiziegene miringting ge pei railang rabe zane, Hera hang pei railang rabe lei. Mirunne miringting. Rom peruak 12 gu pedum 1, 2 ge rangbe gum ze, ’nring kela chang ze Hera hangge peipat kai ra seube ze anui Hera sam gene du ngau lei, zai chize Hera ne lunei langbe de lei. Zai kakellumbe ge railangbe tew rabe zene kau se, kakellumbe ge tew rabe railangbe zane, anui Hera zu tuai ra. Railangbe ge Hera zu tuai ra, zai pakenabe ge anui ne tew rabe zane, pa kaherabe, kareziebe, kangambe, Hera tewchibe, pengêudibe, pezie ka'nchibe ze teisuang ze mimui gene ’ndupat ra lei. ’Ndupat kai dibe luge nang dage kakellumbe gu pumchi du bam gu lei, ranchi du bam gu lei, zai nang kakellumbe ge nang karunne Hera gu pumchi ze nang lu tau ze nang dage ning tau ze nang dage bambe chi gu lei. Zene nang mui gene Hera kangambe ze ’ndupat lau. Zai pakechumbe kakellumbe sui ge keu dai zene, mira, Hera dage ki ra, luneibe, kanangbe, pe ge bambe ze ki ra. Zai pa medaibe keu dai zene, nang hang runne mak ze miramme hang du kie tew ra seube ze, peset lang lei. Chine railangbe kakellumbe gu tatkeube ze gane, ketuabe benai Hera kareziebe pengêudibe ze nang mui gene ’ndu lau. Dezaine Hera gu pumchi nang dage wang gu lei. Pasekuibe, railangbe anui ne chi rabe ramme zane, rai ra hang, tew rai ra hang ze ne karangkeu dibe ramme leine ze anui chi rai ra de lei. Zai Hera sam aize, Hera dagene wang lei, Hera ne anui hangge ’mpau gai lei, zai chize anui hangge namai, naikat naikat tew ze lungbe ringting hangge pethâu dibe lei, seube ze anui chi ai mi ra lei. Chine, i ne, aige Delhi ge Mission Week anui kellum ze tatwangbe luge, keneime dui hangkat hangkatme dagene anui hedeu dam ze heki ’nsang mai dege anui seube lamui lei. Hangsangme ne, a gu, a zie hi, pekeu gu a zie hi ngau gap dezaine, salary ngau gap dezaine, rangkâng ngaube pe peirei langbe pelim lang ziegene, kadadabe hang tei rai mak zai chipau pe peirei langbe lim ze, Hera hangge 11 peibe ruane du, pe peirei lim ze pei ra de lei ze sap kaime lamui lei. Zai hangsangme chize pei du pei lamui de lei. Zai hangsangme ne, pe mai keu ne rangkâng wangchang ra ta ze 11 pei mak ze, chudaibe keu ne pei ra de lei ze sap kaime du la lei. Kane chipau ze tew ta de lei. Chize tew aibe luge anui dage wangchang lakbe kebibibe gu lei. Zene namai gu ze namai peitua ra, ga leu du Hera hang pei rabe dam ze peitua rai ra. Nang gu hepau rui ra la rei, apau hang la rei, tew ra sa ra lu ma dau la rei, seube ze ning rai mak ze, railangbe Hera hangge pei rai ra kacheube ze, anui dage nai ’nsangne lungbe dege tewmau kansuibe ze, mirunne michu kanzeibe hang riame lu ze tewmau kansuibe ze anui aize tew ta ai ke lei. Zai tingchu sunne zei lu chu gap dezaine, henai â ne mobile teibe ting chang dibe ziegene, zai lungbe standard hukeu ze, mâ yibe advance tew ze lung dibe ziegene, zei lu chu gap dezaine, ziemmena kekieme ne kane ’nrakchu ze kakellumbe kau chang di de lei. Pe gu mobile tei lu ze, ziegene pie ze bam dibe ram ne ki de lei. Chiziegene mobile zei lu chu gap dezaine, nang railangbe tew rabe zane kellum ra lei. Hera dage nang ringting pei gu kai ra lei, railangbe tew ze. Hera du tuakeube ze ringting pei gu kai lu. Aseu lube chang gene, nang zei teleu ra mei, mobile pi ra mei, helang ra mei, ne kau tew ra mei, a si a pe simpring tew ta lu. Du railangbe tew rabe za, zei lu chu ge tew rabe zane, Hera dage pei ra lei. Zai Hera dage peipat kaibe luage du, nang ne kaningbe, i ne kaningbe, mâ kecheîne runne lei. Chibe du limited lei, anui ne mâ chîng kie mak lei. Namai ai tew nei lei, kabe ze chipau runne de lei. Kedabe wang ra pat rabe chî mak lei. Chiziegene Hera dage i ne tingchu su zene kekie tew ban sui lei. Hera gau, i ne chiba kecheîne runne lei. I tew neibe du peria kat runne lei. Kane nang ne a hangge rabe, i ’ntew rabe chî bambe ziegene, nang ne i lang rabe a hang keda gaibe, ’nchat kaibe chize, i ne lunei mak le du, i ne ’nchâ mak le du, ’nchi chine le du, achu nang kaningbe ge pei zu ai lau. I hap ge le du i sui tat gu lei. Pelama petun wang ai, petun gaibe ge, chige a sui i rabe la daseu ze, i Hera dage pei gu kaibe lu aigum peipat kai lei. Chigum ze, haimena anui ringting tingchu, ringting kibe ngaube luage, Hera hang pei gu kaibe luage, nang sui tew lau lu ze mesui ning tewbe runne mak ze, pa ne dekau tew rabe ge bam mei, nang ne ’nchat kaibe tew ra ’nrang ai lube ge mak pa kededabe ge zu ra bam mei. Chipau ge changbe i dau lei ze Hera hangge pei gu kai ra hang ze, i lu nei zene, haimena suage dam gai lei. Zai, anui ne, herakiangna ge member hangkat, keneime puipeime hangkat chang lu ziegene, herakiangna gu mission tâtew rabe nchui ge, anui, mi ne du, i ane adeu mak lei, zangkiangna bau gu lei, mission department gu lei, seu su lau. Nang lei, i lei ze, hera tâtewpatbe bam pui ze, anui ze pampaume dui kang lei. Hera ne ai a tew lau ze rang a dibe kau lei. Chiziegene, anui tew ra seube ze, anui milung a kai ke lei. Pe zi ne hang ziegene, heraki wang ta ti di de lei, mai wang a dai ke lei ze wang su lau. Chigumbe lungsui pung di na wang mak dui lei. Kane nang lung kakesangbe ne hera zu tuâ gai ra, hera dage nang suibe pau gai ra, zai nang kangpuipeume chau chaume du nang chu pei ngau aibe ne kakecheube chang ze, hera tâtewbe chang ze, nang pedam lu kansambe chang ze, heraki wang ra de lei ze, nang gu responsibility nang ne ning lu ze wang za, wang bam lau chige hera ta kedibe tew ra lamui lei. Nang ne herasam sa bam mak lu bui, herasam kia mak lu bui, heleu ngau zu ze tei mak lu bui, aseu lu zu nang pum wangchang lu ze, nang bam tau pui lu ze, kelum bambe, peleu tew ze tuâ bambe, pelane aize, nang hera tâtewbe ge pedam lu kansambe lei. Chiziegene i a mâ du tewchi mak lei, leader tewbe chui, mui tei tew ze ngua ze zube chui du ga lei ze, heraki wangbe ge i a wangchi lak ke lei ze, nang karune excuse lu ai se lau, seube du, i, nangnui zu kiam gai ni lei. Zai, hera dage keneibe, ka'nnumbe, tatgun chuk kai lu ze, railangbe ge tatgu rabe mpui gene tatgu lu ze, hera nai nguakat tew za. Anui ’nda hing laleube ram ze hing ta di gu, zai hing mak laleube ram ze anui hingpat gu lei. Pa ’ndage, mipui mipeu dagene mi bam cham ze ’ngki helame bam tat ta. Apui apeu ga de lei ze hing ta di ze mesui ning tew ze, deu zi tew ze, tew ze sak ze, kezek ze bam dibe. Chipau hing mak ze tew bambe, zai chai ra hing ze bambe, zai tewneukeu ra hing ze bambe, chipau kehingbe ze, hing ta lu ze, mipui ’mpeu ga da ze, a sui a deu zie tew ra de lei ze hing mak bam ze chize, hera du chi ai dibe ziegene, kehingbe, hengeutewbe, zai ka'ntingbe ze nang dage ba gu lei. Herasam gene rang ze, hera zu kehingbe, kacheu lei. Hera zu kehingbe kacheu bane, hera ne ngambe peu mechu lokatne tewchat bui lei ze hing zu kehingbe gu mak lei kane, pe suitew ’nsia ra hing kau. Hera suitew ’nsia ra hing ze ’nting tei ze hera lun tew ze lung du ze hera zu kehingbe gu lei. Chiziegene chi hera zu kehingbe, gu ze ringting aize anui rei ze anui ringting chang ra hangge, zai kehing hera du hingchibe ringting chang ra hangge, hera ne namai anui du lu ni lei. Chine railangbe anui ringting ge tew rabe tâ aize anui ngai mak ze bam ke lei. Jisu ne anui zu ’nri gai ra hangge pe gu railangbe deu tew ze, pe deu dilangbe tew ze riamai lu ze bambe bam ze, namai anui lei ze, pa hang zai pechu kethai ra, pa hangge lung gai ra, zai hera hang peipat kai ra, hera guâ tew gai ra, hera ngeu tew gai rabe ze, anui hang, anui lei ze, anui ringting ge railangbe gu pe deu dibe tew ze anui lei riamai lu ze lung ke lei, seu ze, keduine aigene, a ki ’nsamai lei, ki ngai lume ’nteube na reige pei hera kahingnambe kedibe pei chang la.